G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, hk'aˬ ma peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, k'oˆ ve yaw ve maˍ ve cheuˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le le suhˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a tcuhˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lehˬ, suhˍ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ g'awˬ daꞈ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve maˇ heˆ. Na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ ma kawˆ tuˬ uiˍ ve k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˍdanˍ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Aˍdanˍ htaꞈ teˇ nyi le awˬ chawˇ te daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Aˍdanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hko hk'aw lo cawˬ ve iˉ suhˍ teˇ ceuˬ le le nawˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ suhˍ puiˉ ve iˉ suhˍ htaꞈ taˇ caˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍdanˍ lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ve aꞈ kehˉ awˬ miˇ ma hkawˇ htaꞈ na leh iˉ suhˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve yoˬ. Aˍdanˍ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve teˇ nyi taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo naˬ ve gawˬ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, haˍ ve g'awˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, suhˍ seˆ mehˆ g'uiˬ tawˆ ve, kuiˬ maˇ tawˆ k'o awˬ maˇ g'a caˇ ve, yaˇ paw ve teˇ yanˇ htaˇ naˬ jaˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo loꞈ la ve yoˬ. Aˍdanˍ G'uiˬsha hkawˇ na ve hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve dawˇ sha ve tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ na yuˬ ve pa taw, venˇbaˆ loꞈ la ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Haˉ pui suhˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ, oˇ hk'e te k'o iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na. Yoˇhpiˍtaˍ htaꞈ yuˬ leh haˉ pui suhˍ htaꞈ dawˆ ve yoˬ. Hk'e te leh iˉ kaˆ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e ve yoˬ. Hehˆ puiˉ hk'aw lo ceh yawˇ a shaꞈ g'a sho taˍ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, chaw nyiˇ g'aˇ ceh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve yoˬ. Awˬ leuˉ k'o, hk'a peuˬ suh-a ve yoˬ. Yawˇsuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ ceh g'a loꞈ-e ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ ma awˬ bon mehˉ jaˇ ve htaꞈ g'a suhˍ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha dawˆ pehˍ tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ maˇ dawˆ pehˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ aˉ yaˇ yuˬ hk'awꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ lehˬ neˇ geh leh teˇ hkui teˇ hkui g'uˇ puiˉ ve yoˬ. Saˍsuˍ lehˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, awˬ miˇ ma Lawˇkiˍ yaˇ htaꞈ heuˆ ve pa taw, awˬ miˇ ma yawˇ ve uˉ k'oˍ htaꞈ hk'awˇ nuˆ baˬ piˇ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ mehˆ cuˉ leh g'a suh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ Lawˇkiˍ yaˇ htaꞈ taˇ heuˆ gaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ, hpu baꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˆ chi htehꞈ hawˇ lehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve a shaꞈ awˬ leh meuˇ yawˇ hk'awˇ nawˬ dawˆ pehˍ suh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇlaˆ htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ hawˉ leh g'a ve hpu shehˆ pun nyiˇ pun gaˆ faˉ taˍ leh, chi ma-e ceh g'a ve yoˬ tehꞈ heˍ ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hpu htaꞈ te yaꞈ ve pa taw g'a suh taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ dawˇ yaꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ ga laˇ law. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ maˇ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui suhˍ cawˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Chi ve lehˬ a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ maˇ na yuˬ gaˇ, maˇ g'aꞈ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve k'o heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o, chi hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 119, kaˇ naˉ ehˉ 105. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ leh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a kaˇ leh na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve htawˇ, haˉ pui hk'oˆ lo te taˍ ve pa taw yehˬ oˇ ve maˇ paiˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7, kaˇ naˉ ehˉ 24 taˍ leh 25 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, chaw k'aˍ hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, iˉ kaˆ htoꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ chawˇ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ, Eˇliˇyaꞈ, Eˇliˇsehˇ hui lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Suh taˍ ve teˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ teꞈ to g'a ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, shaˉ hoꞈ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ maˇ teh ve pa taw, co yawˇ hui htaꞈ aˬ miˍ buiˬ hpu awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htawˇ, yawˇ hui maˇ suh ve yoˬ. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ yuˬ poˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, laˇ caˬ suhˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve htawˇ, yawˇ awˬ pon kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, laˇ caˬ suhˉ teˇ hkeh kaꞈ yawˇ htaꞈ cheꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'aw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ ve soˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ neˇ haiˬ te luˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Mawꞈ k'aw meuˇ ceh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 15, kaˇ naˉ ehˉ 8 leh 9. Chaw chi teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui ve mawꞈ k'aw ngaˬ htaꞈ yawˆ yan ve htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma lehˬ ngaˬ htaꞈ buiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui te taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, tcuhˉ kuiˬ teꞈ tsuhˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui yaw chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ tsuhˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui ve nyi ma lehˬ, ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ, teꞈ tsuhˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Nyi ma hk'aw tawˇ yuˬ taˍ ve chaw mawˇ awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 29, kaˇ naˉ ehˉ 13 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, awˬ bon g'a maˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. A menˬ.